Buat kalian yang penasaran dengan harga dari PCB Bullpup Tactical ini, sekarang udah kita kasih harga di harga Rp3.750.000 aja nih teman-teman. Kalian bisa dapetin unit secakep ini dengan tabung di kapasitas 460 cc ya, berbahan duralium dan sudah dilengkapi dengan regul dan power plenum ya pastinya di sini untuk regulnya. Nah, cakep banget ya untuk chambernya ini, pastinya sudah full CNC dan untuk popornya full dural teman-teman. Nah, buat kalian yang berminat dengan unit ini bisa kalian langsung aja order di nomor admin kami yang ada di atas sini.